Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai buka paket pengirimannya. Oke, disayat dulu bungkusannya pakai pisau yang tajam ya. Oke, kita buka martabaknya. Itu mereknya. Salah. Iya, putar-putar. Yang keluar angka berapa? Mana? Iya. Ini martabaknya, cicip dulu. Nah, intip-intip. Pemirsa, ini sepatu 511 Rafale 8 in original warna gurun. Oke, digaut-gaut. Tekan ya. Kamu nakal, saya cubit kamu. Oke, luar biasa ini. Barangnya bagus, mantap ya. Hitung dulu, takut ada yang hilang. Ini kalau 8 in jumlah lubangnya itu 8 buah untuk talinya ya. Oke, diintip-intip. Sepertinya tidak mengecewakan untuk sementara ini. Ori Amerika nomor 40. Bahannya empuk, bagus. Busanya tebal. Kemana tuh, bos? Buang angin ya, bos. Walah bos. Oh, tisu ini saya beli online. Alhamdulillah memuaskan. Bahannya bagus, barangnya bagus ya. Ini kita perlihatkan dari dekat, bahannya mantap. Oke, 40 ya, dengan resleting samping telapak karet, nyaman. Oke, dengan ciri khas ada gambar senjatanya, itu senapang. Lalu bahan di keterangan sintetis, tapi saya yakin ini kuat dan awet karena saya ada pernah pengalaman punya sepatu atau sandal berbahan sintetis, cukup kuat, hampir sama dengan bahan kulit, tergantung apanya ya, kualitasnya lah. Wih, ada jimatnya di dalam rupanya ya. Kita cek, mana tahu ada uangnya. Mantap. Apanya yang mantap, bos? Oh, sip. Wish, linggau bisa. Ada aja lu, bos ya. Angkat dua-duanya. Gitu, mantap, tidak mengecewakan. Terima kasih bos Q yang telah mengirimkan sesuai pesanan.
sip, sepertinya tidak ada yang kurang. Ini menurut saya nggak perlu di sol lagi karena solnya sudah sol press dari pabrik. Ini anti air, ini anti air dengan tapakan yang nyaman. Oke, yang mau pesan juga bisa hubungi saya, nanti ada, silahkan di kolom komentar yang ingin pesan. Mantap, tidak mengecewakan. Oke, diputar lagi sampai Anda puas. Oke, mantap. Terima kasih selesai. Ngomong apa kau bos? Sepatu Rafale ya, 511. Gak dengar bos, suaramu bos. Ngomong apa bos? Mantap. Jangan lupa subscribe, like, Jangan lupa subscribe katanya. thank you.